أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьу ТагӀалаяс гьаб кинабниги гӀалам, махлукъат бижана жиндие тӀагӀат-гӀибадат гьабиялъе гӀоло. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Адамал рукӀа, жундул рукӀа, Аллагьас киналниги рижун руго жиндие гӀибадат-тӀагӀат гьабизе. Гьеб аяталъе тафсир гьабулагун, муфассирзабаз абулеб буго, «إلا ليعبدون», дие гӀибадат гьабиялъе гӀолойин абураб рагӀиялъе магӀна гьабулеб мехалъ, «إلا ليعرفوني», дун лъаялъе рижарал ругила гьел. Жидеда дун жидер Халикъ вукӀин лъазе бугеб. Гьелцинги щивав бусурманчиясда тӀадаб буго жиндир Халикъ, жив вижарав, жиндие ризкъи кьолев, жив чӀвагоги гьавулев, хвезеги гьавулев, жинда тӀаде унтиги тӀамулев, сахлъиги тӀамулев, бечелъиги тӀамулев, мискинлъиги тӀамулев БетӀергьан Аллагь лъазе. Гьев лъайги букӀуна батӀи-батӀияб даражаялда. Бищун чара гьечӀеб щивав бусурманчиясда лъазе тӀадаб даража буго БетӀергьан лъаялъулъ, гьаб Аллагьас бижараб махлукъат, зоб-ракь, нилъго, цинги кинабниги рухӀ бугеб гьечӀеб жамадатал рукӀа, цинги гьеб цогидал рукӀа, гьеб махлукъат, гьелъул пикруги гьабун, гьел кинабниги жо мухӀканго рагӀракьан щун, щвалде щун бижарав Халикъ БетӀергьан вукӀин лъазе ккола нилъеда. Гьелъул пикруги гьабун. Ва жавгьарату тавхӀид абураб тӀехь бугоха нилъер агьлу-сунна вал жамагӀаталъул ашгӀарияб гӀакъида баян гьабулеб, гъоб хъвалеб буго: «واجزم بأن أول مما يجب معرفة وفيه خلف منتسب». ТӀадаб жо бугила тӀоцебе инсанасда Аллагь лъазе. Аллагь лъазе ккани, кинха лъалев? Ва хадуб абулеб буго цоги: «فانظر إلى نفسك ثم انتقل للعالم السفلي ثم العلوي، للعالم العلوي ثم السفلي، تجد بها صنعا بديع الحكم، لكن به قام دليل العدم، فكل ما جاز عليه العدم عليه قطعا يستحيل القدم». Ос абулеб бугоха: «فانظر إلى نفسك», мунила духъго балагьейила, кин мун Аллагьас вижун вугев. Дур щибаб лагаялда жаниб, щибаб саналда жаниб, щибаб дур клеткалда жаниб Аллагьас лъун буго хӀикмат, гьеб бижун бугеб куц. Гьединго мун балагьейила Аллагьас рижун ругел зобалазде, гьенир ругел батӀи-батӀиял планетабазде, батӀи-батӀиял бакъазде, моцӀазде, цӀобзазде. Гьединго мун балагьейила ракьалде, ракьалде рижун ругищинал хурдул, батӀи-батӀиял нигӀматал, чвахулел лъинал, ракьалъа рахъунел магӀданал, гьеб киналъул пикруги гьабун, дуда лъайила гьеб кинабниги бижарав, гьелъие тадбир гьабулев, гьев вуцӀцӀарав БетӀергьан Халикъ цохӀо Аллагь вукӀин. Амма гьаб кинабниги жо, ос абулеб буго, гьеб бугила гьечӀелъусан баккараб жо, цебе букӀинчӀеб. Масалалъе босун, нилъеца нилъер пикру гьабунани, нилъ рукӀинчӀо. Нилъер эбел-эменалги рукӀинчӀо. Гьел рижана. Ай, гьеб магӀна кколаха гьечӀелъуса раккарал. Гьедин щибаб жо, гьале машгид букӀинчӀо, нилъер жамагӀаталъ бана гьаб. Гьал шагьар росу, ЧӀикӀаб росу букӀинчӀо, цо чияс ккуна бана. Гьединго щибаб гьаб бижараб жоялъе къваравна, авал бугеб жоялъе. ГьечӀелъусан баккараб жоялъе къваравна, жиндие авал гьечӀев, кидаго вукӀарав, вукӀинеги вугев, жиндир хӀалкӀвей къудратги камилав, цо гьев вижинев Халикъ БетӀергьан Аллагь. Нилъее чӀола гьаб кинабниги, нилъеда бихьулщинаб гӀалам, хисулеб, басулеб, бачӀунеб, унеб, мукъсанлъулеб, цӀикӀкӀунеб, хиса-баси жиндилъ бугеб букӀиналъ, нилъее чӀола гьеб жо букӀин бижараб жо. Гьеб бижараб жо, гьелъие чара гьечӀо гьеб бижунев Халикъ вукӀинги. Гьеб бетӀергьан ккелаха, жиндие авал гьечӀев, ахирги гьечӀев. Гьелъ нилъеда шаргӀалъ тӀадабула агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъидаялда рекъон Аллагьасе тӀадаб 20 сипат лъазе. 20 сипат буго БетӀергьанасул ашгӀарияб гӀакъидаялда рекъон нилъеца лъазабизе кколеб щивав чияс. ХӀакъикъаталда цебе нилъ гьесин мехалъ нилъеда эбел-инсуца малъулаан, кӀалъазе лъараб мехалъ уже Аллагь, дур авараг щив МухӀаммадин абун, хадуб малъулаан, иман лъолеб дица дир Аллагьасе 20 камилаб сипат чӀезабун, тӀолго камил гьаби, киналго хӀамдал Аллагь гуресе гьечӀилан абун, гӀакъида малъулаан нилъеца лъималазде. Цинги гъол лъималазда гьаб анкь-анкь-микьго сон илде гьабги лъан букӀунаан. Гъол цинги гьитӀинго жаниб лъураб гӀакъида хисизабизеги захӀмат букӀунаан. Жакъа нилъеца лъималазда гъоб жо малъичӀонани, нилъедаги гъоб кӀочон батани, нилъер иманалъулъ жагьлалъи ккезе рес букӀуна. Гьелъ нилъее тӀадаб буго Аллагь лъай тӀалаб гьабизе бищун цебесеб даражаялда, Гьаб кинабниги махлукъаталдалъул пикруги гьабун, гьев вукӀинлъан хадусала, гьесул къавго сипат лъазабизе ккола нилъеца. Аллагьасул тӀоцебесеб сипат вужуд, гьеб кколаха гьесул затияб, нафсияб сипат, Аллагь вати. Нилъеца бицана Аллагь ватиялъе далил гьаб кинабниги махлукъат букӀин. Щайгурелъул бокьараб жо гьечӀеблъица бижине ккани, гьеб бижунев цо фагӀил, цо гьеб гьабулев мастер, устар вукӀин ккола, гьеб жо бижунев. Гьеб кинабниги жо бижине жинди авал гьечӀо вукӀин ккола. Щайгурелъул цо киса букӀаниги щибаб жоялъул авал, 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 авал бугони, авал гьечӀев цевеккун халикъ гьечӀони, гьев кин бижинеб? Жив вугин жо лъугьунарелъул. Гьаб нилъеца бан букӀана, машкӀид гьаниб букӀинанищха? Нилъеца бана гьаб, значит, гьаб бараш гьанилъ ругоха. Нилъ рижарал щив? Нилъ рижарав нилъер Халикъ БетӀергьанха. ТӀоцебесеб сипат Аллагьасул вужуд, ватизе тӀалъи, ракьалда тӀад кинниги гӀаламал жаниб гьечӀоха жиндие лагълъи гьабизе кколев, жив Илагь, Аллагьлъун вугев, хӀакъикъияв магӀбудлъун вугев цохӀо БетӀергьан Аллагь гурони. Ла илагьа иллаллагь. Жиндие хӀакълъунго лагълъи гьабизе кколев, лагълъи гьабизе тӀадаб щибниги жо батун гьечӀо, щибниги жо гьезеги гьечӀо, иллаллагьу, жив ватизе тӀадаб цо Аллагь гурони. Гьеб буго вужуд, ай Аллагьасе ватизе тӀалъи. Хадуб гьеб ватизе тӀалъи нилъее лъан хадусала, БетӀергьан вукӀун хадусала, гьесулъ рукӀин ккола БетӀергьанас рекъарал сипатал, БетӀергьанас рукӀин тӀадал сипаталги, рукӀин бегьуларел сипаталги. Гьелъ нилъее лъазе ккола Аллагьасе чӀезаризе тӀадал сипатал. Гьев вужудалса хадуб, БетӀергьан вукӀин, цинги ватизе тӀадав вукӀин лъан хадусала. Гьел сипатазде абула, кӀиго батӀияб руго гьел сипатал. Цо руго салбиял, цо руго субутиял. Салбиял щуго сипат буго салбияб, субутияб анкьго. Салбияб сипаталъ магӀна буго, гьел сипатазул гӀаксалдаса БетӀергьан вацӀцӀаларул сипатал ккола гьел. ТӀоцебесеб къидам. Аллагь авал гьечӀев вукӀин. Нилъее лъазе ккола БетӀергьанасе авал гьечӀолъи. Гьеб къидам абураб сипаталъ Аллагь вацӀцӀад гьавула авал бугев вукӀиналдасан. Щайгурелъул нилъеца бицана цебехун бугеб мисалда, бокьараб жоялъул авал букӀуна. Авал бугеб жо гьеб аваласан батизабизе, батизабулев мужид, халикъ къваригӀуна. Гьев ккола жинди авал гьечӀев БетӀергьан, гьев вукӀинчӀанани, жибго жинасан жо бати, гьеб гӀадаталъ къабул гьабуларо. ГӀакълу къабул гьабуларо, гьечӀеб алъан жо бакки. Значит, гьеб кинабниги жо баккизабулев, батизабулев Аллагь вукӀин ккола. Жинди авал гьечӀев. Къидамалъ магӀна бугоха, ай, жинди жив вижинчӀев, жинди ватиялъ авал гьечӀев, жив кидаго вукӀарав абадиялъго тӀаса инеги гьечӀев. Гьеб буго къидамалъ магӀна авал гьечӀолъиха. ТӀоцебесеб салбияб сипат ккола гьаб къидам. Къидамалъ Аллагьасдасан тӀаса инабула авал бугевлъун вукӀин. Ай, Аллагьасе авал гьечӀолъиялъ ккола авал бугев вукӀине бегьуларо БетӀергьан. Гьелъ нилъее лъазе ккола нилъер БетӀергьан вукӀин жиндир ватиялъ авал гьечӀев. Аллагь ватун вуго авал гьечӀолъун. Щайгурелъул гьесул авал букӀарани, гьал хутӀаращин жал киса рижинарил рукӀарал. Авал гьечӀев вукӀиналъ рижарал руго гъос хадурги авал бугищин жал. КӀиабилеб сипат буго Аллагьасул салбияб сипатасан бакъа, тӀаса унгутӀи, кидаго нахъе ватӀизе кколев вукӀин. Эбел-эмен ухун цереса уна, гъозул лъималазе букӀараб, цинги кумекги, кверчӀвайги, гъозие гьабулеб букӀараб, цинги кинабниги поддержкаги лъугӀула. Гьединго цо чиясул бечелъи букӀуна, гъов мискинлъула, гъосулги гъоб цогиязеб букӀараб поддержка лъугӀула. Гьедин нилъер БетӀергьан Аллагьасул бати лъугӀулеб букӀарани, гьаб гӀаламалъ лъица хьихьилеб букӀараб? Щайгурелъул гьаб гӀаламалъе къваригӀуна кидаго гьелъие поддержка гьабулеб, цо поддержка гьеб БетӀергьанасдасан букӀуна. Масалалъе босун, ГЭС чӀанани, нилъер гьаб черехалъ ток баккулареб гӀадин, канлъи кьолареб черехалъ, ГЭСалъ кьолеб жо буго гьелъие ток. Гьединго бакъал цебе моцӀги бачӀун бакъ ккураб мехалъ, нилъее канлъи бакъ бачӀунареб гӀадин. БетӀергьан Аллагьасдасан кидаго бачӀунеб кумек гьечӀанани, мадад гьечӀони, гьесул, цинги гьес хьихьун, гьес цӀунун гуриани, нилъ фаналъизе рукӀиндалха. Гьелъ гьаб гӀалам нахъе хутӀизе кканани, кидаго тӀаса унарев, гьев цӀунулев, гьелъие цинги гьеб мадад кьолев, гьелъие ризкъи кьолев, гьелъие цин къуватги кьолев БетӀергьан Аллагь ин ккола ахир жиндие гьечӀев. ТӀоцебесеб авал гьечӀолъи сипат, кӀиабилеб ахир гьечӀолъи. Кидаго вукӀаниги вукӀарав, кидаго вукӀинеги вугев, тӀаса инеги гьечӀев. Бакъа гьеб кколаха. Кинабниги гӀалам бижун буго Аллагьас паналъизе, бижарищин жо паналъула, цо определённый жо хутӀизегӀан. Аллагьас гӀарш бижана гьечӀеб бакӀалъан. Гьеб паналъуларо, гьеб нахъе хутӀула кидаго. Гьединго курс, алжан, жужахӀ, лавхӀ, къалам, гӀалам нилъер хъвалеб. Гьединго инсанасул рачӀугьуд, уханиги гьеб турун лъугӀуларо гьеб. Цинги гьединго гӀадамазул рухӀал, арвахӀал, гьел Аллагьас рижун руго нахъе хутӀизе. Рижана гьечӀелъусан, амма гьел паналъуларо, гьел кидаго рукӀине руго абадиялъ. Гьеб буго цо лъабабилеб. مخالفته للحوادث, гьаб буго цӀакъ кӀвар бугеб сипат Аллагьасул, киналго кӀвар буго бугеб гьал, гьал нилъер заманалда бусурбабазда гьоркьоб Аллагьасул авал бугин абулев чи вукӀунаро, ахир бугин абулев чи вукӀунаро, гьел тӀад ахирчи вукӀунаро, амма مخالفته للحوادث, Аллагьас бижаращинаб махлукъаталдасан БетӀергьан батӀияв вукӀиналъулъ, цо-цо чагӀазул бичӀчӀунгутӀи лъугьуна, ва цинги гьезул гӀакъидаги хвезабула. Ай, гьез Аллагь релълъин гьавула Аллагьас бижараб махлукъаталда. Гьаб сипат буго кӀвар бугеб сипат нилъер гӀакъида бацӀцӀадго берцинго тӀунизе. مخالفته للحوادث абураб буго, Аллагь релълъарай гьечӀо щибниги жинца бижараб жоялда, гьесда релълъарабги щибниги жо гьечӀо. Гьелъ нилъеца гӀакълуялъул нилъеда Аллагь лъазе кӀоларо, Аллагьасул зат нилъеда лъазе кӀоларо, щайгурелъул нилъеца гӀакълуялъ борцуна нилъеда лъалеб жоялда. Нилъеда вихьичӀев, лъачӀев, райчӀев, ващуго, цин нилъедаги гъосдаги гьоркьов релълъенлъуги гьечӀев, БетӀергьан кинха гӀакълуялда лъалев, гъосул зат вукӀин гурони. ВукӀин лъала, сипатал лъазе кӀола гӀакълуялда, гӀакълуялъ абула, БетӀергьан вукӀине тӀадаб бугин абун, жинди авал гьечӀев вукӀин тӀадаб бугинги абула гӀакълуялъ, ахир гьечӀев вукӀин тӀадаб бугинги абула гӀакълуялъ, مخالفة للحوادث абизе ккола гӀакълуялъ. Ще, жинца бижаралда релълъарав БетӀергьан вугони, гъовги цого букӀинарищ? Ялъунани гъолда релълъараб цоги жо бугони, гъоздаги гьоркьоги релълъанлъи бугони, гъолъулги БетӀергьанасеб мукъсанлъи ккеларищ? Аллагьасда гьечӀо щибниги, ос бижараб махлукъаталдехун кинагӀан дагьабниги релълъанлъи. Гьелъ, масалалъе босун, Аллагьасе цо бакӀ чӀезаби, цо пуланаб бакӀалда вугин абун, Аллагьасе рахъ чӀезаби, Аллагьасе цинги гочари чӀезаби, тӀаде гьоркье гӀодов рещтӀин чӀезаби, гӀаршалда тӀад гӀодов чӀун вугин абун, гъосе бакӀ чӀезаби, гьел киналниги руго Аллагь релълъинавулев вуго Аллагьас бижараб махлукъаталда. Гьеб нилъер гӀакъидалъ къабул гьабуларо. Ще, Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ليس كمثله شيء. Аллагьасда релълъараб щибниги жо гьечӀо. Нилъ гӀодов чӀун вуго гьале, БетӀергьанги гӀодов чӀун вугин абунани, нилъеда релълъенлъичӀищ гъов? Нилъ гьале жанир къватӀир хьвадула, БетӀергьанги гӀодове рещтӀун зодив вахъанин абунани, яги гъосе зодоб тӀаде бакӀ бугин абунани, цинги цо жоялда жанив вугин абунани, цо жоялдаса къватӀив вахъун вугин абунани, цинги гъосие лугбал санал ругин абунани, нилъер гӀадинаха, руги гӀадинан. Гьеб жо кьола Аллагь нилъеда релълъинави, гьеб бегьуларо. مخالفته للحوادث ليس كمثله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليس كمثله شيء абураб аяталъ кьолеб магӀналъа къватӀир рахъине бегьуларо БетӀергьанасе гьарулел сипатазулъ. Ай, Аллагьас бижараб махлукъалда БетӀергьанасул кигӀан дагьабниги релълъенлъи бегьуларо, гьесдехун релълъараб жоги гьечӀо. Нилъеда Аллагь лъала гьесул сипатазалъун, эв кинав, кив, цинги щиб бакӀалъ абураб суалги кьезе бегьуларо. Аллагь вукӀин лъала, гьелда божизе ккола, ракӀчӀезе ккола, щаклъиги букӀин бегьуларо кигӀан дагьабниги, цинги цогияз нахъ релълъун гуребха, мунго щвезе ккола гьев БетӀергьан вукӀиналда, гӀакълуги хӀалтӀизабун. Цинги мунго гӀакълуги хӀалтӀизабичӀогун, цогияс бицараб жоялда мухӀканго божиялъ чи гӀасилъалда ккола. Гьелцинги гьаб مخالفة للحوادث абураб сифат, нилъер жакъа вагьабиялдал, цинги цогиязда релълъаралги мекъсагарал фиркъабаца абула, Аллагь вугилан гӀаршалда гӀодов чӀун, зобалазда тӀад, яги гьев, цинги гъоркьеда рещтӀунила, гьес бугила, цинги нилъерда релълъинчӀаргониги, цин кверал, гьумер, релълъарал цогиябги лугби, гьеб гӀакъида нилъер агьлу сунна вал жамагӀаталъ къабулги гьабуларо, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ليس كمثله شيء абураб аяталдехун дандеги багъула гьеб. Аллагьасда релълъараб щибниги жо гьечӀин абураб аяталда дандеги багъула. Ункъабилеб БетӀергьанасул салбияб сифат. قيامه بنفسه, БетӀергьан Аллагьу ТагӀала вуго лъиданиги хӀажалъуларев. Щибниги жоялда жив вачӀев, щибаб жо жинде хӀажатав. Ай, Аллагьасе, нилъее масала босун, нилъ гӀумру гьабизе ккани, нилъ кваназе ккола, гьекъезе ккола, нилъее цинги, нилъер гӀумру, нилъер къваригӀунел чанги жо рукӀуна, нилъ чияр кумекалде хӀажалъула, нилъ ратизе ккани, эбел-эмен данделъун ратула. Гьелдалъун цогиябги гъветӀ рохьалъе лъалъазе, цинги удобрение базе къваригӀун, БетӀергьан Аллагьасе щибниги жоялде хӀажат гьечӀо гьев, гьев вуго щибаб жоялъе жиндасан кумек бугев, жинца цоги щун жо бижулев, цоги щинаб жо жинде хӀажатав. Гьединав вуго БетӀергьан Аллагь. ВахӀданият, гьабги буго кӀвар бугеб сифат, цогиял кӀвар руго гьал, Аллагь цохӀо вукӀин, щибниги жиндие лагълъи гьабизе тӀадаб цоги жо гьечӀо Аллагь гуронани. Аллагьасда цадахъ цоги лагълъи гьабизе тӀадаб жоги гьечӀо. Щибниги жоялъе нилъеца сужда, лагълъиги гьабизе бегьуларо Аллагьасе гурони, Аллагь вуго нилъер лагълъиялъе мустахӀикъав, гьелъие агьлулъун вугев, гьесул Аллагьасда рукӀин кколел сифатал жиндие ругев, цого цо БетӀергьан Аллагь. ВахӀидун, ахӀад. ВахӀданият. Масалалъе босун, нилъеца, алхӀамдулиллагь, Аллагьасдехун ширк гьабуларо, нилъеца хъанчазе лагълъи гьабуларо, рукӀана цере заманалда жакъаги ругел гӀадамал, цере ганчӀил, цӀулал, цинги хоршол, жоцуг гьарурал, цинги истуканал фигурабиги лъун, гъол аллагьзаби йикӀан, гъолъие сужда гьабулел, лагълъи гьабулел чагӀи рукӀана цереги, гьанжеги ругелха рахъ-рахъалъ. Нилъ Аллагьас аварагги витӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес исламалдеги ахӀун, гьес динги малъун, нилъеца Аллагь вацӀцӀад гьавуна гӀахьалчи вукӀиналдасан. БетӀергьанас гӀахьалчи гьечӀолъи нилъее лъала. ВукӀарани, гӀахьалчи вукӀарани, гьелъие далил буго, масалалъе, нилъеда бихьула жакъа Украиналъул бетӀерасе цо бокьун, Россиялъул бетӀерасе цогияб бокьун, щиб ккол бугели. Гьединго дуниялда кӀиго-лъабго хан бугеб мехалъ, щивас батӀи-батӀияб бокьун, щивасул мурадал, интересал батӀи-батӀиял рукӀун, рагъал ккола, цинги цоцалъ хӀиси ккола, цинги риххи-хичиял ккола. БетӀергьан Аллагь кӀиго вукӀарани, цоясе цояб бокьилан, цогиясе цогияб бокьилан, гьадин нилъеда бихьулеб мухӀканлъиялда, камиллъиялда щибниги гьечӀеб хӀалалъе гьаб махлукъат хутӀилароан. Гьалъ кьола Аллагь цо вукӀин, кӀиго вукӀарани, Аллагьас абун буго, гьеб зоб-ракьалда жанив цоги Аллагь вукӀарани, кӀиго Аллагь вукӀарани, гьеб кӀиябго пасалъилаанила, биххилаанила гьеб. Нилъеда дуниялда рихьулел гӀадин хӀукуматал риххула, щивасул интересал щивав ханас цӀунун. Гьелъ нилъеца цӀодорлъи гьабизе кколеб жо буго, загьирияб ширк гуребха, гьеб нилъер гьечӀо, алхӀамдулиллагь, нилъер цӀунунги руго, батӀинияб ширкалдаса. Балъгояб ширк букӀине буго щивав бусурман чиясулъ кинабниги цо къадаралъа. Нилъер жаниб хьвадизе буго ширк, аварагас бицун тана гьединан. БецӀаб сардилъ ахӀчӀараб гамачӀалда тӀасан курщун унеб лахӀчӀараб цӀунцӀра кигӀанха букӀуна балъго, гьелдасаги балъго букӀине бугила нилъер балъгояб ширк. Ай, нилъеца гьабулеб тӀагӀат, Аллагьас гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталда жаниб, цоги-цоги мурадал, целал, батӀи-батӀиял къасдал, личный интересал лъун. Масалалъе босун, как балес, цинги как балел жаниб цо хасал мурадал лъун, цинги хӀежалде унес цогиял лъун, садакъа, закат кьолес цоги мурадал лъун, гьел мурадазе гӀоло тӀагӀат гьебе, цо букӀине усул материальный мурадал, цоги рукӀине ахираталъул мурадал, кинаб букӀаниги мурад тӀагӀаталда жаниб бугонани, гьеб жо ккола Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ цоги жо гӀахьал гьаби, цояб букӀине гъоб, масалалъе босун, кӀиго хъанчалъе лагълъи гьабунани Аллагьасда цадахъ, куфру кколеб жо, цинги дуца гьабулеб тӀагӀат, как бай дуца гӀадамазда берцин вихьизе, лъикӀавин абизе гьабунани дур какил кири холеб жо, цинги как балеб мехалъ дуца как Аллагь разилъиялъе гӀолойин гуреб, алжан щвезейин, жужахӀалъ цӀунизейин гьабунани гьелъего гьелда рекъараб мусалъи ккей. Кин букӀаниги нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола, гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьабизе, щай вахӀданият. Аллагьас ширкат къабул гьабуларо, кӀиго жо БетӀергьанасда, кӀиго цель букӀин бегьуларо БетӀергьанас гьабулеб тӀагӀат-гӀибадаталъулъ. Гьаб щибго сифат кколаха, салбияб сифатал, цогидал тикрар гьабулел руго. Цинги къидам, авал гьечӀолъи, бакъа, ахир гьечӀолъи нахъе хутӀулев вукӀин, къиямугьу мухалафату лил хӀавадиси, жинда релълъарабги, жив релълъарабги жо гьечӀолъи, цинги вас къиямугьу бинафси, гӀадамасда хӀажалъун вутӀи, сундего хӀажалъун вутӀиха. ВахӀданият, жив цо вукӀин. Гьеб щуго сифат буго Аллагьасул салбиял сифатал. Гьедин ккола анкьго субутияб сифатги. Субутияб сифат буго, эл сифатаса БетӀергьанасе чӀезарула хас гьабун, гьаб анкьабго сифат, нилъелъги рукӀун гъол, амма нилъер руго гъол тӀаса унел, мукъсанал, Аллагьас кьурал, хведал яги хирхьал тӀаса унел. БетӀергьанасе субут, сабата, Аллагьасе чӀарал сифатал руго тӀаса унарел. Кинел амун гьел? Масалалъе босун, нилъер лъалаха цо, цинги вас инсанас бокьараб иш гьабизе ккани, гьесул хӀалкъи букӀин ккола. Гъодов цинги босаралъун вугев, параличалъ ккурав чиясда щинаб жо гьабизе кӀоларо, гьабурищха? БетӀергьанасул сифаталъ ккола къудрат, хӀалкӀвей. Ай, БетӀергьанасе бокьараб жо гьабизе, бокьухъе гьабизе хӀалкӀола Аллагьасул. Гьедин хӀалкӀвеялъ бижараб буго гьаб нилъеда бихьулебщинаб махлукъат, бихьулеб бугеха, нилъеда бихьулеб дагьаб жо бугоха. Аллагьас бижараб махлукъаталъул нилъеда бихьулеб жо буго цӀакъ дагьаб жо, вершина айсберген абула. КӀудияб цӀорол мегӀералъул тӀогь баккун букӀун къватӀибе хутӀараб лъелъ букӀунеб гӀадинан, гьаб нилъеда бихьулеб гӀалам буго гьеб гӀаламалъул къатӀра, гьелъул хутӀараб буго бихьулареб. Нилъер жанисан, нилъер бераз бихьулареб дагьаб жо щиб бугеб? Нилъер цохӀого цо микроскоп жанисан балагьани, нилъер клеткал жаниб дагьаб-макъаб гӀалам щиб бугеб бералда бихьулареб? Гьелцинги Аллагьасул хӀалкӀолъиялъ, гьесул рагӀалда щвараб гучалъ бижараб буго гьаб гӀалам, Аллагьасе субутияб сифаталъ ккола къудрат, хӀалкӀолев вукӀин. Нилъер кигӀан дагьабниги щаклъи букӀин бегьуларо Аллагьасе, Аллагьас бокьараб жо бокьухъе билълъинабизе гьесул къуват, хӀалкӀвей букӀиналда. КӀиабилеб Аллагьасул субутияб сифатасан ирадат. Цо жо гьабизе ккани бокьизе ккола гьабизе. Ирадат гьечӀеб жо кин гьабилеб? Аллагьасе бокьула бокьараб жо гьабизе, къудрат, хӀалкӀвейги буго Аллагьасул. Гьеб кӀиябго буго цӀакъ Аллагьасул цинги гьаб нилъер халкъ бижиналда хурхараб Цинги сифат, къудрат, хӀалкӀвей, ирадат, бокьи. Ирадат манда кколаха, масалалъе босун, Аллагьас цо жо бижине бокьараб мехалъ кун абураб жо, мун лъугьайин абизегӀанцин, гьелъа гьединас гъин Аллагьасе бихьуларо. Аллагьасе бокьана, бокьухъ лъугьана. Гьелцинги, масалалъе босун, Аллагьасе бокьи гурони жоги билълъанхъуларо щибниги. Нилъер букӀуна, гьале дие фуланас цинги зарал гьабуна, фуланас чӀвана, туда-сюда. Гьеб кинабниги жо БетӀергьанасул ирадат гьечӀони, билълъанхъулеб жо гуро гьеб, гьесул ирадаталъ бугеб жо буго. Масалалъе босун, доб кӀудияс тӀехьалъ хъван буго, дов Ибрагьим гӀалайгьиссаламас дов Исмагьил хъолеб мехалъ, осул габуралда лъулъан нус, къотӀ къотӀун гьечӀо, бисран рекӀараб нус, гамачӀ къотӀун нус гьеб, гамачӀ къотӀун буго, осул щекъар къотӀун гьечӀо. Осинги ццин бахъун нахъе рехун буго, гӀодор речӀчӀун буго, щибха гъоб нус, ода ццин бахъун Аллагьас тӀад лъураб амру тӀубазе гьалъ жиндие мешать гьаб бугин абураб магӀналдаха ццин бахъун. Осинги васда кӀалъанин инсанас мацӀалъун: «Ле, Ибрагьим, мун щай дида ццин бахъунев, дуца щай дун гӀодов речӀчӀулеб?» Ос амма кинха речӀчӀулареб, Аллагьас хъвайин абураб амру тӀубазе дуца дие мешать гьабулеб бугелъул, къотӀ бугелъул дуца. Гъолъ аммусинги, ле, Ибрагьимила, дов висе. Ана, ана, гьанис висе. Цинги ос гъоб гӀодор рехун буго, гамачӀ къотӀул букӀун буго. Цин Ибрагьим аварагас, цин Аллагьас гъос рагӀи кколищан балагьун вукӀун вуго Аллагь. Цин Аллагьас гъосие гъоба зодиса цӀохъа хӀакуй кьун буго. БитӀар бухъас, машаллагь, гьасие совет бихьа. Майвац. Алло. БитӀар бухъас. Аллагьас гъосие цинги гъосул жинда бугеб божилъиги, тӀадкъараб базе бугеб хӀадурлъиги бихьун, алжаналъуса куй бачӀун буго дов васас бакӀалъ хъвазеха, къурбаналъ хъвазе. Олцинги аммаго Ибрагьимила, ва мун цӀадав рехараб мехалъ Намрудица, ва цӀаялъ мун вухӀичӀо гурила, ва щай мун вухӀичӀо цӀаялъ, вухӀизе кколан гурила. Ос аммаха цинги Аллагьас амру гьабунчӀин цӀаялда вухӀин, гьелъ вухӀичӀила гьол. Нусалъ абулеб цинги, ва цӀаялда Аллагьасул цо нухалъ амру букӀун батани, мун вухӀугин. Жинди амругил анкьго амру бугел жинди бачӀун, Ибрагьимил гьан къотӀугин абун. Гьелъ мужда щибила. Гьелцинги гъоб гьалъ нилъеда бичӀчӀулаха, нусалъ, нус нилъеца къотӀулел алат бугониги, БетӀергьанас гьелда къватӀин амру гьабичӀони нилъ къотӀулареб букӀин. ЦӀа нилъеда гӀадаталдаха бухӀулеб букӀаниги цӀаялъ, Аллагьасул амру гьелъие щвечӀони, гьелда цадахъ Аллагьасул бухӀизе ирадатги хурхинчӀонани, къудратги Аллагьас гьаб бетӀерхъизабичӀонани, къудраталъун, гъо цӀаялъ бухӀулареб букӀин. Гьелцинги нилъеда лъазе кколаха, масала, нилъеца абунани, тохтурас жив сах гьавунин абун, даруяр сах гьавунин абун, гьеб битӀараб буго, ще, нилъеца Аллагь хал гьавулев вугони, Аллагьас гъов гъолъие вижарав, тохтурги даруги сабаблъиялъун Аллагьас дун сах гьавунин абураб магӀналда абулеб бугони. Аллагьги гьечӀогун, яги тохтурас, яги даруяр сах гьавунин абунани мекъса ккола гьеб. Ще, Аллагьасул ирада цадахъ гьечӀогун, гьесул къудратги гьечӀогун, щиб жо лъугьунарелъулха. Хадусеб сифат хӀаят. Бокьараб жо, масала, инсанасул рухӀ бахъун хвараб мехалъ, гъосухъа щибниги жо мажаруларо. ТӀаса уна гъосул чӀаголъиги, къуваталги, къудратги, ирадатги гьебги тӀаса уна гъосул. Гьелцинги чӀагояв чи вукӀин ккола, бокьараб жо гьабизе ккани, БетӀергьан Аллагьги чӀагояв вуго. Кидаго чӀагояв вукӀана, вукӀинеги вуго. ЧӀаголъи буго Аллагьасул тӀадчӀараб нафсияб, субутияб сифат. ГӀилму, лъай, Аллагьас лъала кинабниги жо нилъеца гьабилелдего, нилъ рижинелдего, азалалдаго. Кидаго лъалан Аллагьасда нилъеца гьабизе бугебщин жоги, дуниялда лъубахъине бугебщин жоги. Аллагьасул лъай гьечӀогун, Аллагьасда лъачӀогун, гьес гӀилмуялъ къватӀиб бахъун, щибниги жо лъугьунаро. Гьесул гӀилму сверухъ лъун буго щибаб жоялда. Калам, Аллагь кӀалъалев вуго. Аллагьасул затияб калам буго, Аллагьас нилъер аварагасда рещтӀараб Къуръанги, Инжил, Таврат, Забурги, цогиялги руго Аллагьасул калам. Цинги гьеб калам Аллагьасул къадимаб калам, авал гьечӀеб, бижинчӀеб. Амма Аллагьас щиб аварагасда рещтӀун хадусал тӀехьал хъварал, нилъеца цӀалулел рагӀаби инабуни гъо махлукъ букӀинаха. Ай, Аллагьас аварагзабазухъе рещтӀана жиндир нафсияб каламалдасан щибаб аварагас умматалда рекъарал амрабиги, нагьябиги, шаригӀатги, тӀадалги, цинги белурги, лъикӀа квешаб кинабго малъун, шаригӀат рещтӀана Аллагьасул каламалдалъун. СамгӀ, Аллагь вуго кинабниги жо рагӀулев, цинги лъагӀаб бецӀа сардилъ, цинги хурщун унеб цӀунцӀрол гьаракьги рагӀулев, мисалалъ босанаха, гьеб, нилъеца мисалалъ бачун буго, вашуг гьаракь жойин абураб, нилъеда рагӀизги рагӀулареб, гьебцин рагӀула Аллагьасда. Басар бихьиги, кинабниги жо Аллагьасул бихьиялъ, гьаб самгӀ басарин абураб мехалъ нилъер гьадинал гӀиналъ рагӀулеб, бералъ бихьулеб горо гьеб букӀунеб, гьебги букӀуна, цинги лъай жинда сорун лъугьараб, цинги гьеб магӀналда абураб. Щай Аллагьасе нилъедехун релълъинлъи гьечӀо. Нилъер гьадинал цинги бералъун бихьиги гӀиналъун бихьиги Аллагьасеги гьеб батӀулаб буго. Гьелцинги гьаб анкьго сифат, Аллагьасул субутияб сифатал: къудрат, хӀалкӀвей, ирадат, бокьи, хӀаят, чӀаголъи, цинги вас калам кӀалъай, гӀелму лъай, цинги сам, рагӀи, басар бихьи, гьаб анкьабго Аллагьасул сипат субутияб гьелъул магӀна буго. Нилъерги рукӀун гьел сипатал. Масала, нилъер щивав чиясул буго цо жабизе къудрат, хӀалкӀвей, цо жалухъ бокьи, нилъерги буго чӀаголъи, нилъерги буго кӀалъай, рагӀи, бихьи. Цинги, амма гьел нилъер руго Аллагьас кьурал жал. Масала, херав чиясул къойис къойиде херлъанан инаб букӀуна канлъиги, рагӀиги, цинги гьелдалъа цоги къуваталги, къудратги. Гьединго инсан хвараб мехалъ кинабниги тӀаса гьелги ун гьесул къаркъала хутӀула, щибниги гьунар гьечӀеб. Гьел БетӀергьанасул сипатал руго субутиял тӀаса унарел. Гьал руго гъос нилъее кьурал жал, кьураб гӀадин нахъеги росулел. Аллагьасул сипатал руго кидаго тӀаса унарел, тӀадги рукӀарал, инеги гьечӀел. Гьелъ нилъ, вацал, нилъеда лъазе ккола гьал сипатал рекӀехъе щвеяб кирищ гьадинан. Гьаниб нилъее дица гьаб авал цӀалун букӀараб гъоб гӀажам тӀехьинаб ишалъе бустан аварагасинаб тӀехь буго, лъур щивас рокъоб кӀуна гъоб цебе. Дуба буго гьаб назмуялдухъан. Иман лъолеб дица дир Аллагьасде, къоялго камилаб сипат чӀезабун, тӀолго камиллъаби киналго хӀамдал Аллагь гуресе гьечӀилан абун, тӀоцебесеб сипат Бичаси вужуд, вужудалъул магӀна ватизе тӀалъи, гъудучӀ батуларо саванигӀ гьечӀони, гӀаламатун лъала диде дир Аллагь. Гьаладинан, КӀиабилеб сипат Бичаси къидам, къидамалъул магӀна авал гьечӀолъи, авал ахир бугев, цинги мухӀтаж вукӀуна. Гьадинан, цинги гьал къоялго сипатал руго гьаб бустанарасул нилъер мацӀалда, назмуялда хъварал. Гьагъарасан лъазаруниги, СагӀид афандиясул къаддасаллагьу сирругьу МажмугӀатул фаваидалъул аваласан лъазаруниги, цинги Къурбан МухӀаммад хӀажиясул рахӀимагьуллагь буго, цинги гьеб иман, ислам, ихсан абураб тӀехь, иманалъул тӀехьалда гьенир руго гьел. Кисан лъазаруниги, нилъер лъазаризе ккола Аллагьасе тӀадал гьал къоялго сипатал, нилъеца рикӀкӀан гьацӀи лъабгияб, цинги асибату магӀнаялда, цинги гъолчал руго кавнугьу, цинги къадиран, кавнугьу муридан, Аллагь лъалевлъун вукӀин, хӀалкӀолевлъун вукӀин, бокьулевлъун вукӀин, цинги вас бихьулевлъун вукӀин, равулевлъун вукӀин абураб, в общем, 13 буго жиб сипат, сипат магӀнавият анкьиги, къоло сипат. Гьел цинги гьел сипатал лъазаризе ккола, диналъул вацал, нилъеца лъималазда малъизе ккола гьел рекӀехъе, нилъедаги лъазе ккола гьел, гьелъулъ цинги мухӀканаб бичӀчӀиги букӀине ккола, гьеб буго нилъер Аллагь лъаялъул тӀоцебесеб даража. Хадусеб даража Аллагь лъаялъул букӀуна Аллагь гӀемер рехсеялъун, нафсал данде вагъиялъун, нафсалъе бокьараб гьабичӀун, данде мужагьада гьабун, рагъа гьабун, жигьад гьабун, нафс къинабиялъун, гӀемер Аллагь рехсеялъун, ракӀ бацӀцӀадабиялъун, гьеб уже тӀадегӀанаб, цоял цоял тӀадегӀанаб Аллагь лъаялъул даража гӀемер букӀинаха. Ла, тӀоцебесеб даража букӀин нилъер Аллагь лъаялъул гьечӀони нилъер иман камилаб букӀунаро. Аллагьас нилъее кьеги камилаб иман, цинги камилаб ихсан, Аллагьас гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат бацӀцӀад гьабизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гъоб, гьал бетабазул лъарулел, ригьнат лъарулел гӀадатал хвезарулел мехалъ, цинги гьабур хӀукму букӀана, цо хъизаналсан цо чияс гурони баркала кьун бутӀи. Умар кьолаха инсуцаги, росасги, чӀужуялъги, васацаги гьасги кьолан цебе кьоларанищха? Илъаза хвезабуна. Гьанчи рокъоса цо чияс кьезе ккола, гурищха? Гьанчи гьеб жо мухӀкан гьабизе йинги абун, нилъеца ва баркала хъвалеб бакӀ цохӀо стол лъолаан. Бихьинацаги хъизаналсан бихьинчияс кьолеб бугони, гъоре рачӀуна гъоб кьезе, хъизаналсан чӀужугӀадан кьолеб бугони, гъойги рачӀунан. Гьаб жо шаргӀалда данде кколареб хӀал буго гьаб лъалабаха, ще, бихьинал гурищ журазе кколаро гъора. Залда букӀа бетинабула, рокъоб букӀа бетинабула батӀалъи гьечӀо, гьаб баркала хъвалеб бакӀалъ бихьинал гурищ журала руго. Бихьинчиясдаги яхун чӀун, гъолъухъ гъосухъ гӀарацги кьун, гъос цӀа хъвазан гъой бихьин чӀужугӀадан чӀезе ккола йиго. Гьеб шаргӀалъ бахъараб буго гьеб. Гьелсинги дица гьаниб гӀалимзабаз узнал бараб мехалъ, гъос абуна гьадин хӀукму ккана. Гъодинго букӀина, цо хъизаналса цо чияс гурин кьеларо баркала, бокьани росас кье гъоб, бокьани лъадус кье гъоб, кӀигояс кьеларо, лъабгояс тем более кьеларо. Амма руччабазе, руччабаз кьолел чагӀаца, руччабаз кьолеб бугони гъоб хъвазе гӀадамал стол лъезе, руччабаз гьоркьоб, руччаби ругеб бакӀалъ. Бихьиназ кьолеб бугони, бихьиназда хъвазе гӀадамал бихьиназеги лъезе стол. БичӀчӀараб гьеб жо гьабизе хӀукму ккун буго, щайгурелъул шаргӀалда данде ккезе ккола гьабулеб жо. Гьаб сон шаргӀалда рекъечӀого жо гъоран бихьиналги руччабиги рекъон букӀунаро. Цогидал абулеб буго, гьелъул магӀна гуребха, руччабасаги кьен, бихьинасаги кьен абураб магӀна гуро гьелъул бугеб. Гьелъул магӀна буго, цояса кьела. Бихьинчияс кьолеб бугони, росас кьолеб бугони, гъов ина бихьиназул столалде гъоб хъвазе. Гъоб хъизаналъул чӀужуялъ кьолеб бугони, гъой ина руччабилъул столалда гъоб хъвазе. Гьеб буго нилъер бихьиналги руччабиги журачӀогун, шаргӀалда рекъон букӀине гьабулеб цинги цо мероприятие. БичӀчӀараб бихьиназего? Жа авасагъ, диналъул вацалги яцалги, гьаб камералсан, телевизорсан биччазе бугелъул руччабазеги гьабулеб хитӀаб, гьаб хӀукму нилъеца хисараб жо гуро, хӀукму букӀухъе буго. Цо хъизаналса беталъ, ригьналъ баркала кьела цо чияса, цояца. Цо баркала кьела, яги росас кьела гъоб, ялъун лъадиялъ кьела, тӀад гьечӀо. Амма ригьналъ букӀине кӀиго стол, бихьинал баркала кьезе рачӀун ругони, Гъол ине бихьиназул доялде, руччабаца кьолеб буго гъол ине руччабазул доялде. Гьаб буго шаргӀалда рекъон ккеялъе гьабулеб хӀукму. Аллагьас тавфикъ кьеги чарх цӀунизе.